Доб нилъер умумузул букӀана кутакалда лъикӀаб гӀадат, диналъул вацал, мисалалъе, доб квен гьабураб мехалъ, доб квен лъолаан цебе. Мисалалъе, доб хинкӀал гьаре, щиб гьабе, тӀотӀонибги лъун цебе лъолаан доб. Кинабго хъизан гӀодов кӀунаан, сверун вачӀарав гьоболги гӀодов кӀунаан, саб гӀодов кӀунаан гъора. Гьанже дорасан кванадулаан сахал, цо ракьалъ доб квен ччузе жоги букӀунаан, цинги додин кванадулеб гӀадат букӀана нилъер. Додин доб квен кванарал гӀадамал, диналъул вацал, дозул намного адаб цӀикӀкӀараб буго, гьанже нилъеца кин бугеб абула. Бахъула квен, гьаниб рагӀалда лъун букӀине гъов. Щиясе цо гӀади-гӀадинаб суркӀинбеги бахъун кьола доб, цадахъ кванадицин гьечӀо. Мисалалъе, квен лъун батани, цояв кванадула уна, доб квен доба букӀина, цояв вачӀуна, кванадуна уна. Додин гьабунани баракат гьечӀолъи букӀуна. Баракат гьечӀолъи, гьелъ, диналъул вацал, кваналеб мехалъ хъизан цадахъ кваназе ккола. Щай, диналъул вацал, доб? Щайилан абураб суалалъе букӀун. Мисалалъе, нилъгун букӀуна, вас кванала, яс кванала, тӀаде рачӀарал чагӀи кванала. Нилъеца добаса доб квен кваналеб мехалъ, мисалалъе, гьан букӀина доба цо дагьаб дагь. Нилъеца цоязе доб гьан тола бихьанани, ялъунани цоязе цо лъикӀаб бакӀ ккезе гьабула бихьанани, гьазда лъала, автоматически гьазул ботӀролъе бачӀуна, тӀаде вачӀарав гьобол кӀодо гьавизе кколалъ. Мисалалъе, жинца цо чи тӀаса вищизе кколалъе гьасда тӀаде бачӀун. Жинца, мисалалъе босанани, цо жо кваначӀогун тезе, жиндир сабру гӀезе кколеблъи гьасда лъала доб. Гуронани, нилъеца цинги отдельноги кваназавун, гьасда ккола лъикӀабщинаб жоги жинцайин квене кколеб. Цинги кина-кинабго цӀакъаб-тӀокӀаб жоялда тӀаса живун вищизе кколев. Додин букӀинчӀого букӀине, диналъул вацал, цадахъ кванан. Цо дагьаб дагь квен бугонани, цинги нахъе нилъеца гӀорцӀичӀоинги квен тола бихьула дозда. Додилан ругьунлъун цо адаб бугел лъуна дол.